Halo, selamat siang. Bersama saya Ulti Farzah, inilah Fokus selengkapnya. Pemerintah daerah Muara Enim, Sumatera Selatan menutup seluruh aktivitas tambang batubara ilegal usai tewasnya 11 orang akibat tambang yang longsor. Sementara itu, seluruh korban yang tewas telah dibawa ke daerah masing-masing. Proses evakuasi korban tambang batubara ilegal yang longsor di daerah Tanjung Lalang, Kecamatan Tanjung Agung, Muara Enim telah selesai dilakukan. 11 korban tewas yang terdiri dari 8 warga Muara Enim, 1 warga Oku Selatan, 1 warga Jawa Tengah, dan 1 warga Lampung telah dipulangkan ke daerah masing-masing sejak Rabu malam. Usai kejadian ini, seluruh aktivitas di tambang ilegal diberhentikan oleh pemerintah Kabupaten Muara Enim. Longsornya tambang batubara ilegal di Desa Tanjung Lalang terjadi pada Rabu sore. Tanah tempat para pekerja sedang membuat jalan penambangan tiba-tiba longsor dan menimpa para pekerja. Sebanyak 11 orang penambang tewas tertimbun material tanah. Ajmal Rokian melaporkan dari Muara Enim, Sumatera Selatan. Pemirsa, terima kasih atas kebersamaan Anda dalam Fokus. Saya Ulti Farzah pamit. Selamat siang, sampai jumpa.